Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama dito'y programa tayo Lagip ti napalabas. Maysa na imbag kan nagasat nga aldaw ti inak ikablaaw kada kayo amin papagayam. Sapay kumata adda kayo iti nasaya at akasasaad kabayatan ti ingkay panagdengdengeg ditoy programa tayo. Ti surat ngayon ta ikan biyag ita ket naggapo iti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan nga Rinato. Manipod probinsya ti Tagudin, Ilocos Norte. Kastoy man ti surat ni pagayam tayo nga Rinato. Dear Miss F, kapya kan ragsak ti inak ikablaaw, kada kayo amin kabayatan ti ingkay panangibasa ditoy surat ko. Pakairamanan dagiti padak adumdumngeg ditoy programa. Awagan naklat ta kuman itinagan nga Rinato. Ubbing pay dagiti tallo nga anak ko, idi pinanawan da kami ti inada, gapo ta simurot iti sabali a lalaki. Siyak nga rod tinagbalin nga inakan ama dagiti anak mi. Jakmet ten nakiasawa pay, gapo ta kontento akon kadagiti anak ko. Isu dati nagbalin akatakunaynay ko, itirigat kan namay. Babaan iti panagsalukag ko, napaadal ko matida. Naragsak kami nga agaama uray awan ti inada. Ngamdimteng ti saan ko aninamnama apasamak. Ketapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti ag salaysay. Magipagladingit ak aparay. Aging gay ta paray. Kasladyak pa'y lamaklon ti kastoy nagbanagaan ti naunang anak ko. Anya nga rod paray. Talaga saan amaliklikan ti aksidente. Kalkalpas mila nagsarita di agsapa. Kuna nang agawid a dagos kalpasan ti trabaho na takasangay ti naud niya kapsat na. Bangkay maten ang nagawid. Ay, pare Rinataw. Nagsakit pare. Pudlugayam ti kunada nga awan umasping iti kinasakit. Timawanan iti anak. Luamugla ko ba pare? Luamugla ko tapno na ilutuak pa'y kuma iti pamigatan na. Sakbay iti papanay iti trabaho na. Talaga siguro ngagpatinggaladitan ti biag ni Paul. Aging galangin dito iti impabulod ti Diyos a biag na paray. Nalabit nga da napimpintas a plano ti Diyos. Iso kastoy tinapasamak. Ngimala, san kan nga agliday paray? Nasakit amin kada tayo tinapasama kini Manong Paul. Ngam diyo kumamot baybay antibagiyo. Ang mga noanya pa'y timapasama kada kayo. Amo miya nariga tatang. Ngam masapul nga klunan tayo ti kinapudno nga awanan ni Manong Paul. Ay, Adda kami laang dito'y para kada kayo, tatang. May salaang tinapukaw. Laglagi po nyo nga adda pa'y doan na bati. Katda kami kini Ivan dayta. agyaman ako unay ka na kayo anak kao. Husto kayo. Aklunan tayo tinapasama ka ni Manong yaw.
Sana mabalin nga agnanayon ti panagladladingit tayo iti ipupusay na. Nalabit ang naragsak itan ni Manong Paul. Iti din na ti Diyos na marso tatang. Ket di na kayat ngagladladingit tayo. Iso nga move on tayo. Mga barwanan tayo manan. Wen, ket agan-anad kayo kumakanayon. Nang runaken ka, Ivan. Tatang, Ti panagmutmotor mo Hindi mo unay partakan ti agpataray. wen tatang. Kanayon nga agan nadak. Kastamat ken ka, sina anak ka. Wen tatang, di kay madanagan. Naannadmat nga agmaneho ti asawa. Kanayon nyo kumaalagлаги pa yan nga ipatpatag kayo na anak ko. Jakman may bagada ito iti inhaldaw. Amo ka mariknayaw. Ipatpatag kayo unay. Manuabulanan amarikrik nam ti panagsaksakit ti tiyan mo, Sheena. Nabayagan, auntie. Addan sa 2 no 3 a bulan. Ti malagip ko. Kat nariknak day tuyan sakbay ti pan nakatay day di Manong Paul. Ngam agmay sa tawan gaya man ti ipupusay na. Ay, panagriknak kat kimaro ti sakit na. Jakbay kit din ang munoan niya ti nasakit. No maminsan, kasla iti makanawan apaset ti tiyan ko. No maminsan mat, kasla iti pusong ko. Ay, tiyan kon mauawatan, auntie. Kasla dumakdakkel mat ngamin ti tiyan mo balasang ko. Ay nasaysaya at sa numapan kalaang nga nagpakita iti doktor. Saan amaala da ito'y iti panagilot laang. Amangan mo't no anya day na marikrik nam. Kasla mabuto ngakmat ngamin, auntie. Mas nakabot-butang no saan mo maipakita day ti doktor balasang ko. Mabutangak no maamwak no nakarukit din ti sakit ko, auntie. Iso nga rod amapan kan iti doktor, iti kasta maamwam. Nasaysaya at tinasapa, tapno maagasan ka, no anyaman day ta amarikrik nam kaanakan. Anya, manulangan abulan. Stage 40 cancer mon. Ay, ilakok tinuan tayo. Pakita ka iti sa bali a doktor. Agpasikan opinion ka, anak ko. Ngam, tatang. Kasano kumaanadaan ka iti kasta sakit, anak ko. Ijaka mo. Ijaka mo, tatang. Ubing ka pa madaan kan iti kasta sakit, anak ko. Saan samat no osto ti resulta ti eksaminasyon taken ka. Agbirok tayo iti daduma doktor. Kasanoon no agpadan to ti agbalin a diagnosis ko, tatang. Kasano no talaga cancer ti kimpet a sakit kanya. Kat manulangan na bulan ti panagbiag ko di tarabaw ti daga. Anya ti aramidin tayo. Anak ko. Mabutangak, tatang. Diyak may kayat ti matay. Ado pa'y ti arapap ko iti biyag. Diyak pa'y kayat ti matay. Saan ka matay, anak ko? Aramiden mi ti amin. Ipaagas da ka. Makipagladingitak, Ivan Barok. Agyamanak. Ninong James. Ay na, agwapay lang at awan tinapalabas, manipod na tayo day inaunakab sa tiyaw. Ita ni Machina. Jack man na mo pa yakas ti ti mapaspasamak nino. Ubing munay ni Manang Sheena. Tapno maadaan iti kasya sakit. Sana nagbayag ti panagpagas na. Gaputa sana nakabalan ti bagina. Nakakasimit ti kabsat mo, Barok. Nino. Kasla pag-ayaman na kami ni Gasat. Ayan ti amam. Aday ti silid ninong. San pa arimrim mo manipod insangpot dati bangkay ni Manang Sheena. Jack mat makasarita tinasaya at
Gaputan na kadadayo tinakaiturungan ti matang na. Pasensya kan Awan ti daduma may tulong ko no saan at ipanangikararag ko. Asapay la kumata malasatan niyaw. Ti panlubok a pagdaldalanan niyaw. Ninong, Ti Diyos lang ti makaamaw. No apay akas ti mapaspasamak iti pamilyayaw barok. Ne, Renato, ating ko. Una yun, bigbigat ngam agin inom ka manan. Gusto na itan, manuabulanan akastaka. Kanayo ng batan ti aginom iti arak. Payanak lang manang merna. Dahito lang namin ti amo ka pamuspusan tapno makalipat. Eso nalipatan batan nga adda ni Ivan. Nalipatan mo nga dapay may nga anak mo kasta ka di. Inayaw anak mo tanasaya at nagiti anak ko. Ang mapay akastoy nga anak. Mapay. Alalaan mo tanida ti Diyos kanya. Anya nga di basol ko. Saan ka di asyak tinbati ti asawa ko? Ay, tiyak masumbatan dagita sa lutsod mo ating ko. Manang. Tilaang maibaga kat isardeng munday tapanagin inom mo. Tamangan no si kamat ti sumaruno kadagiti anak mo. Gapo iti kastangar aramidam. nakaturog sapay ni tatang. Siya kung tagluto ito ng mi. Oo, ay buhan anak. Nakariing ka magaya man. Ay, uwan tatang. Kunak no nakaturog kayo pa Nasapa ka nagriing, tainlutuan ka iti pamigatam anak ko. Ha? Ay, ni, nag-imasin tinluto yung adobo tatang. Pasensya ka anak ko. Nabaybayan kamot nga agpaiso. Gapo iti panagininom ko. Maawatan kayo tatang. Didak pa kadanagan. Sa nabalay. Manipod ita. Siya akong tiagluto iti pamigatam. Pangaldawan ken pangrabyan ta anak ko. Una tatang. Pati pa ikidi merienda Una anak ko. Awanan dagiti dua kakabsat mo. Dudua talangan. Aun gayam. Kaano nga mga asawa ka. Ubingak pa tatang. Ubi nga sasawa. Kano asidagan amatnag iti kalendaryo ti taon mo. Sa nabalay tatang. Adapay mat bingo cards. Di mo kunay na mabayaga ka maadaan iti apukaw. Adupay dagiti kayat kong aramidan iti biyag tatang. Di kayo madanagan. Sumagmano lang atawan. Adan ton. Ti kakinkin namat yung apu ko yun dito balay. Ayban! Ayban! Aldawan! Nakasaganan ti pamigatam. Bumangon kan. Nay, ada pa'y trabaho. Naimasan nan sa tinaturog. Medyo nalamiis ngamin ti panawan. Lukatak man lang ti silid na. Bumangon ka di tanayvan, aldawan. Maladaw ka iti trabaho. Nakapaklab pa iti loko. Ayvan. Ayvan, aldawan. Apay ngay. Kaslasan nga kang angas ni Ayvan. Ayvan! Ayvan, anak ko! Ayvan! Bumangon ka! Awanan. Natay ni Ayvan. Kabayatan ti panaturog na. Diyos, Na-aksidente ni Paul. Nadaan ba't iti kansa ni Sina? Ni Ivan, kat na-attack kay Manang. Kastoy ka di. Ti pakasaritaan ti biyag mi. Diyak man lang ka di maistorya kadakwada ni Paul kat maysa na manager ti bangko.
Ani Sina ket nalpas iti kinabuga siya. Ani Ivan ket nagkasariti mabit. Kalpasan ti panagturpos na kas engineer. Kasta ko makaragsak ti panang istorya no dagdamag. Uno damang kumusta ka dagiti anak ko. Renato, ading Hanggang saan ba't? Gaputa sana nagbayag, tinagbalin agasat da di tirabaw tinaga. Nagsakit manang. Renato, ading ko. Patib karam ko mahati pakinakam mo. Di ka mapukawan ni tinamnama. Amok, adi na kabaybayan ti Diyos. Kaya't kunti sumuko manang. Jaksan ka ba ti kastoy? Aginggat ka hano, alak amag ti kastoy manang. Aginggat ka hano. Renato, Matudog ti puso kiti sakit. Naintinot. Napukaw na ganyan anak ko. Iso talangan. Tiada kanyak. Apay ngayon nalay na ti Diyos. Anyalaw na ti basol ko. Manang. Duamok la kumaakas na ti pagbanagan dagiti anak kao. Jak la kuman imbat-bati idikan ka. Inalak la kumaida-idain. Irresponsable kamot nga ama. Imuna ni Paul. May kadwa ni Sheena. May katlo ni Ivan. Talon adaras anang itabo na kiti anak ta. Ngimita ka lang o may agpakita. Kalpasan na kastapay ti bagam. Sika ti malas itibiyag dagiti anak mau. Anay ko. Apay nga agsipat ka ngay. Mangmangag mo ka di dagiti pagbagam ha. Ha! Renato, ibatam ti imag. Ibatam masaksakitan. Amom no kasano kasakit ti maawanan iti anak. Ha? Ibatam ti makunak lang arudan. Ayop ka. Awan ti amom. Iso adinak pagsasawan iti kasta. Gaputa uray basit la panawan ti inted ti Diyos kanyak. Tapno makaduhak dagiti anak ko. Naipariknak ti panangipatag ko kada ko ada kasama. Sadakas kan ka pinanawam ida. Akas kala nang ibelang iti basura. Iti naramid mo kada kami nga agaama. Saan da pa yan natay? Pinatay mo idan di tapusom. Isungawan nga ron karba nga mga agsubli ditoy. Tapno pagsawan na kitikasta. Pumanaw kan. Tama nga nun niya pa iti maaramid ko kan ka. Pumanaw kan. Nagsakit, nagsaem, permi asakit, awan umasping iti kinasakit na. Naininot matlakit din anapukaw, dagiti talo nga anak ko. Agingga ita, kat kasla nagrigat ko pailaang nga aklunan, nga awanan dagiti ipatpatag ko nga anak. Miss F, iti likudan dagita apanubok nga inted ti Diyos kanyak, makunak anaga sa takpailaang, gaputa siyak tinakadwa dagiti anak ko, sakbay nga inpulang da, tibulod da abiyag. Jakman amo no apay anasapa nga inala ti Diyos dagiti anak ko, ngam pagyamanak latta ti Diyos anamarswa, gaputa inikkan nakpay iti gundaway, tapno maipariknak kadagiti anak ko ti panangipateg ti maysa nga ama. Ita, agmay-maysa akon nga agbibiyag. Inpa may sakit di tinagtaraken kadagiti dingwan, nga isu ita ti pakakumkumikumak. Pasaray umay dakmet pasyaran, dagiti kakaanakak, nukas jay nga awan trabaho da. Aging galangan ditoy Miss F. Kat agyaman unay iti anos mo anang ibasa, ken nangiyornos para iti panakaidrama na. Tuy pagayam mo, Renato. Ken ka pagayam, Renato. Amom jak mailadawan ti saem anariknam kadagiti agundaway. Kablaawan ka, gapo iti kinatibker ti pakinakam mo,
Bulod laang tibiyag tayo kat di tay ammo no kaano ti panangisubli tayo. Ipakita kan iparik na tayo nga rod ti ayat, wenno panangipateg kadagiti ipatpateg tayo iti biyag, tapno awan to ti pagbabawyan tayo iti udi na. Alakastan pagayam Renato, kat pagyamanak unay, tiing ka panangibinglay, iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak nga ingkay panagdangdangag. Ti surat nga intay drama ita ket nagapu kanipagayam tayo nga Edwin ti probinsya ti Apayao. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, no bilang tamapiliumat nga idrama to'y pakasaritaan ti biyag ko, kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan nga Edwin. Dua kami laeng nga agkabsat. Agtawenak iti 21 iti pimusay dagiti naganak kada kami gapo iti maysa nga aksidente. Manipud idi, siya kunti nang isakad iti panagbiag mi nga agkabsat. Nagtrabaho ak kabayatan ti panagadal ti kabsat ko. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga rodan ti agsalaysay. Oh, at do'y allowance mo, Shirley. Agyaman nak manong. Awan na niyaman na ading ko. Amumat nga ipaay ko amin ang kasapulam. Basta ikagad mo kumamot agadal, wan? Un ka di manong. Danag mon aya. O sige, tamapan ako. Sige. Agan anak ketidalan mo ading ko. Agawid ka dagos intol malam, ha? Di ka man agparabiin, tani. Delikado ti panawan ita. Ang mga makasalaw ka di tadalan iti manglukokin ka. Un, di kagda nagtakabaulak ti bagik manong. O sige, inakon. Una yan tingabsat ko. Bimaba yan at di na amo ornosin na gito sarna. Agkaiwara na giti sapatos kas kada medyas na dito'y salas. Agraman bagkin libro na. Hindi sunalatan dito'y tugaw. Ay, una yan ay. Tinasaят. Siya akong timang yornos kada gito'y. Napanog siguro ang naggapoy yung pagadalan. Iso adinan inyornos na giti usar na. Naimbag nga oras mo, Edwin. Sigamot gayam, Cindy. Unaklakid din nun ni Shirley tag-tuk-tuk-tuk. No kasta, di pa'y simang patikapsat mo? San pa'y nga rod? Kat ni, rabiin. Umunag ka, ta di ta unag ti pagstoryaan ta. Ay kwa, saanan? Umay ko lang itid kang kaday to eh. Ha? Anya nga itilinaon da ito nga eco bag, Cindy. Sabon kandilata. Ado nga minti-intad ti ikit ko apasarabok manipod Canada. Jakmat mausar amin ti sabon, kan medyo nauma akon iti dilata. Iso nga itad kon kan katidad duma, Edwin. Ay na, agyaman ako na Cindy. Orekas kas ano, makaraman kami mo't iti imported adilata.
Awan anyaman na, Edwin. O sige ha, mapanakon. O sige, Cindy. Agan anad ka. Kat ulitak manan tagyaman. Hello, ading ko. Sa dinutayan mo. Rabin Ay, kwa. Adda dito'y balay ti ka adalak, manong. Adda ngamin aramidan mi a project. Kastaya. Kat anya oras ka ngayong agawid. Ha? Anya oras ka nga agawid, kunak. Kwa. Sa anak nga agawid ita, manong. Anya? Ne, sa dino ay nga ron ti pagturugam no kunam andi ka agawid. Maturog akon dito'y balay ti ka adalak, manong. Inton bigata kun nga agawid ita balay. Sige. Sige nga ron ti makam mo, ading ko. Ngam ne, ti kanaan ko nga ibilin kin ka. Di ka makin inom iti arak. Wan, unay kalakid din aya. Kasi itinakon manong. Balasa nga kun. Amu kun tar aramida. O sige palpason mi pa'y tar aramidan mi a project mi. Sige, ading ko. Masapakan to nga ron nga agawid inton bigat, wan. Wan, o sige taida po kun ti cellphone ko. Bye. Sige, ading ko. Bye. Nasaya at matasimbangpat ka na ading ko. Itay kapailaan or urayan. Nakaring ka pa'y matlagay yung manong. Nabartek ka manen. San mat manong? Nakainom lang. Ay, unay kan, Shirley. Di mat imbagakan ka ano mabalbalin katliklikam di arak. Awan tinasaya at nga itid nagin kadayta. Nabanugak, manong. Isa pa nga, simta din akong sermonan. Okay? Anya? Kaya't kuntagin na. Sige tamapana kung itisilit ko. Good night, manong. Shirley, mabit lang. Saan ta pa yan alpasan nagsarita? Shirley, agsubli ka dito eh. Oh, na yan tigapsat ko. Naibarkadan sa amatan ni Sokasta. Kanayon matan ang marabyan nga gawin. Sakit na barbartag. Ay, oo na yan. Ti pagdanagag. Amangan lumabaybayan na ti panagadal na. Naka-order ka din iti pulutan, Marian? One friend, itaypay Kastoy ati biyan. Haya, hay. Nako namon, friend. Happy all the time. Aywan gayam, inawagam ka din ni Jerome? One friend, sigurado apa umayin day jay. Kadwa na kanukit ni Harvey. Ayos. Agpatpat nagman nga rudan nga inom day to, bilang laang. Sigurado day ta. Cheers! Cheers! Tumakder ka ditang tagawit tan, Shirley. Sana magawid, mano. Pangaasim, tasaan kumaanat ang kanti ulom. Tumakder ka ditang tagawit tan kunak. Di mo urayin nga kung tutak na eh. Apay, sino ka kumaya tapno tumpalang iti bagbagan? Ha? Shirley, Saan mat asikat itatang ko tapno tumpalan ka? Sige, ate amak. Saan mat? Saan ka di? Don't act like my father, my dear brother. Ngamin, iti ka anuman, saan mo to ang maartapan ti pamatag ti may sanga. Ama, nawatam, ay na. Aglablabo sa kan, Shirley. Masipag kan sa... Sige, sige, sipatan na, tungtaan na, saktan na, tanin naramid mo data, lipat at matan nga dakot sa twa. Anya? Lukasta, talaga asanan ang nagaw-awid jay adim, Edwin. Ay, wala nga rodante.
Hinapudno na. Matanda na ganakin ko ana. Ngam, natangkan tumot ngamin ti ulo na. Di nakmatan dangdanggan. Iso binaybay ako na. Barang ano makaamiris katagawid tumat lang di kabsat mo, kanakan. Tay tamat ti kanang nga karkararag konti. Sapay la kuma. Talawlawagan ti Diyos ti panunot na kat baliwan ng tikas diyang ugali na. Ay, unay matlakit di ngaminan ayan ni Shirley. Saan matasigod akas jay? Nakasingsingpat mat iti uping. Aging ga nagturpos iti high school. Itataadan iti kolehyo. Kastamot tenter aramidan na. Day tagat nga rulante. Na-impluensyahan samot kadag iti babarkada na. Mabali na kasta. Ngam no para kanyak. At damot laang kin ni Shirley dayta. Ante, Ala, bayampay laang jay atim. Patsyak nga agawid tumat laang day jay. Inton mailiwliwag nan ti sakit tinakam na. sapay la ko mga rutakas tangag paiso. Agyaman ak tanagawid kamot lang nga natin ko. Pasensyakan kadag itinay sa usawang ko ken ka. Ikarik, saan na maulit? Talaga saanin ang maulit, nay. Ngamin, pumanaw akong dito'y balay. Anya? Kat kasanong ti panagadal mo? Agsardeng akong nga agadal, kat sumurutak itinobyo. Shirley, Basta agsardeng akong nga agadal. Nalawag mo't siguro tinangag mo, manong. Nagawid aklaang, tapno umay ko alaan dagiti badbadok. Pumanaw akon, kat di na akong bibyangan. Anay ko? Abay nagtungtangay! aglablabos ka na talaga, Shirley. Kaputos sa anak nagtagtagari, aramidam na tanti kagayat mo. Apay akasta ka natin ko. Anya tinagkurangak, takastamot lang tar aramidam. Aramidam mo't amin ang kabailak, tapno may tagkulang dagiti kasapulam nga agadan. Ngam kastoy ti isubad mo kanyak. Sika lang arodan tinakabasol, ngam sikapay lang kadaganas ng agdrama. Nasakit tinakam ko kan ka, gapo iti panang kabil mo kanyak. Shirley, Basta baybayan nakon. Mamin ano ayang nga ibagak sa anak kon ngubing. Amukon ter aramidak. Iso apang ngasim, di na kumanlapdan kadagiti kayat kong aramidan. mano abulan maten manipod pimanaw ni Shirley dito balay. Oregas jay tinaramid na. Napatiglat tamad kanyak ti kapsat ko. Diyos ko, tarabayam kumati kapsat ko. Sika kumanti makaamo amang protektarkan ko ana. Ilisim kumay ti pagpagadan na. Kat isurong agtungpal iti pagayatam. Italagkon kan ka ti amin, Diyos ko. Sapay la kuma. Talawlawagam ti panunot ti kapsat ko. Kat agawid matan diti balay. Ne, agalas 10 matgaya man iti rabi. Maturog akong tani. Masapak man na mapanagtrabaho inton bigat. Mayak, tanadabag ko asimang patgayam ni Shirley, kaanakan. Wananti, simangpat ngagpaiso ti kapsat ko. Kat, kumusta ngay? Sa dino ngay tinagnaudan na iti manuabulan. Ay, nagabang da ka no iya syudad itinobyo na. Naimbag man, tanapanunot na matlaang tinagawid. Kapilitan na, tabugbugbugon ka no matinobyo na anti. Anya, Dayta tipod no anti. San lang nga dayta? Masikugpay ni Shirley. masikog ko ng Edwin. Wananti, Ay, una yan. Sa dino tayan ni Shirley. Kaya't ko ang makasarita, tikapsat mo. Gusto matan itay ka pa'y asangit. Ay na, makarangrang kang ubing. apa yun? Itay pa sangit ti anak mo. Makapasuron nga ron. Matitilang akong gapo iti kasasangit na manong. Ayaw na ikan. Saklutong ngamin Uno saan, ikami tigatas na. Amangan mo't numabisin yung sungag sang sangit. Masadutak! No kayat mo,
si kantimang saklot, kan mang timpla iti gatas na, Manong. Ay, unay ka na ya. Kasadot mo matla amin eh. Masadutak nga rood, Manong. Oh, si kantimang awir, tarumwana. Anya, le, sa di naman ang tipapanamay. Basta rumwarak, adda na patag alakad ko. Nakasukat ka mat, Shirley. Sa di no tipapanam. Sumurutak iti gayom ko iti syudad, Manong. Mapan kami ang trabaho iti. Kita sino iti mga awir iti anak mo no kunam amapan ka ag trabaho iti syudad. Ibatik pailakan ka, Manong. Anya, le, amumat nga da trabaho. Oh, di tugot mo iti trabaho. Ay, sana mabalin ah. Makaamukan no anya ti aramida, Manong. Basta ibatik kan kaninaitan. Si kapay lang ti makaamukan kwa na, Manong Edwin. Ang mga no da pa extra kwartayo di tanti. Bumuludak pa'y kuma. Mano kumaaya ti bulodam kaanakan. No da nawadwad a kwartayo. Oray anayin nyo kuman a 2,000. Sa nabalit ay tig kumutla nga dago sa paman ng agsuldoak. Oh, at iti 2,000 abulbulodam kaanakan. Ay na, agyaman ako na yanti. Laimbag langan tadda kayo pagbulbuludak. Nawan kayo lang. Jack amuno kasano kamin kininetan. Awan anyaman na kaanakan. Basta lakit di addaanak, tumulong nga. Ba nagapagyaman ako na yanti. Bayam, tailak kayon to kininaitan inton mapanak a grocery. Iti kasta, saan nga isupay agatangam. Agyaman na kanti. Jack to pulos maumang agyaman iti kinasaya at kada kami. Sapay la ko ma. Tabindisyonan da kayo pa iti Diyos gapu iti kinaman nagparaboryo. Itay kapay apalpaliiwan Edwin. Kaslada na unag apampanunutam. Nagkatang nga ro iti trabaho sindi. Anya? Ne, taapay ngay mat. Intugot ko nga minti ka nakakijay. Winarningan da kidentibos ko ajak mabaling nga itugot ti ubing iti trabaho ko. Nga miliblibas ko. Tawan mo't nga rod mga awirken ko na. Aging ka na duktalan na. Iso aday jay. Inikat na kon. Grabe mat ti boss mo. Dila na asyanan iti ubing. Wala nga rod. Parikot kukit din o pangalahak iti kanan mi. Tilaw na'y panggatas ni Nathan. Pangalahak nga itan tawan mo't ng trabaho ko. Aguray ka. Hiring timol a pagtrab-trabahwak. Ha? Isu na laang ta janitor laang matibakan ti ama applyan ijay. Kayat mo ka di? No kayat mo, ibagam laang ta i-rekomenda ka. Ay katwa na. Urayan niya a klase ti trabaho. Tinapatag at pagtrabahwak. Kat itapay lang. Agyaman akon, sindi. Pakitaltalyaw yung mananti ka nakakanaturog iti utility room, tata? Nakasta, intrugot mo manan ni Nathan, Edwin? Wan, tata. Awan mat ngamin kadwanay, Jebalay. Iso nga intugot ko na. Apay ni sindi nga eh. Saan na day ofita, tata? Kan may sa, mababain akong kankwana. Iso nga anusa kong nga itugtugot ti kanakak. Di ba tipat-pati matla ang kinanti madelya no kwa? Wan, tata. Ngam nagpamali lang amin nanti delya. Kasta mala, di kagdanak. Tasya kung ti makaambo iti kanakam. Agyaman ako na tata. Awalan niya mo na barok. Sige, tarugyak mo tentag trabaho. Apay, di ka kadimarigatan nga aglinlinis, kabayatan nga ubam ni Nathan, Edwin? Ah? Saan mo sindi? Sigurado ka? Well, sigurado ako. Kita man eh. Oh. Basic. Bilibak at talagahan ka, Edwin. Uray na kaad-ado ti pampanunutam, maalam payla ang timang rabak akasta. Ah, ay katuwa na. May mayat mo't lang nuragragsakan tayo tibiyag. Positive vibes ako nada. Sa bagay, husto ka matkit di iti dayta, Edwin. Ay, gayam. Agyaman ak ba na? Itian niya. Iti pa nang tultulong mo ka na kami gininitan.
Awan anyaman na kunak manan. Naimbaglaangan ko nam, tanaanos kan nasing patibos tayo, kat impalubos na nga ura itugot mo ni Nathan iti trabaho. Wen nga rod. Dakkel nga utang ko na imbaga na akam da ito ka. Ay na, di mon panunutan dayta Edwin. Pakaragsakak timang tulong kan ka. Naimbag man ta na panunot mo tinagawid. Kalpasan ti 5 taon at di mo pa nagpakpakita dito lugar tayo, Shirley. Nagawid na, taumay ko alaan ni Nathan Manong. Anya? Ne. Anya ti kat mo asawen? At danobyok a Canadian, kat plano min ka ang kalay sa iti mabiit. Itikas na, maitugot na matan iti Canada. Naibagak matan kan kwa na ti may papan iti anak ko. Kat ko na nga itugot mi nga agpa-Canada ni Nathan. Iso nga umay ko nga rod alaan ti anak ko, Manong. Saan na mabalin? Ha? Inaiwanak iti nasurok alimatawan ni Nathan. Siyak tinagsakripisyo. Ita, basta umay mula ang alain ganyak. Saan na mabalin ti kasta kapanunutam, Shirley? Ang Manong, anak ko ni Nathan. At nga rod karbangak ang mga lakan ko na. Wen, pudno nga anak mo ni Nathan. Sikatina na. Sikatin ang ipasngay kan kuana. Dahil dati kinapudno asa na may libak. Ngam ti saludsod. Nagbaling ka kadi nga inakin kuana, ha? Ha? Inaiwanam kadi. Saan? Tapinanawam. Imbatim kanyak. Kat siyak tinangaywan kan ng padakkel. Siyak tinagsakripisyo. Shirley. Manong Edwin. Napatagan kanyak ni Nathan. Isunguran niya pa'y tararamidam. Jak ipalubos nga ipanaw mo iti danak. At dakar ba nga kamang iparit, kaputas siyak tinangaywan ka ng patakkel kan kuana. Ngam no ipilit mo nga alahin. Iyuman ko da ito'y abanag kadag iti masaknan. Anya? Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadag iti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat kan mangipatulod kadag iti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income or nosan kan idrama dito'y programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Kas iti sigod, makablaawan kayo manan amin nga awan ti malabsan. Naragsak ngayon kay panagdangdangag kakabsat. Ti surat ngayon ta ikan biyagita, ket nagapu iti pagayam, akayat na ti agpailinga di tinagan Asina, manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, umuna ti amin kayat kaman pa'y akablaawan iti naragsak ken nagasat nga aldaw. Kastameten kadag iti padak an ayat adumdumngeg ditoy programa. Ilingad na kumalatan itinagan Asina. Nakapagsurat akmet gaputa kayat ko nga ibinglay tinagbalin a padas ko. Padas apatsyek a makaibati iti adal ken liwliwa kadag iti amin a makangeg. Jak nakalpas iti panagadal ko, isu nga panag-impakila ang itinateng tinagbalin at trabaho.
agalis-alis saklaeng kadagiti pwesto nga agimpaki iti na duma-duma a klase tinatnateng. Agingga nga inaramnak ti maysa kadagiti nagbalin a bosko. Iso ni Lemuel. Inauna daytoy iti 10 atawan ngem iti siak. Nasingpet, naanos, nagagat ken naasikaso unay kanyak ni Lemuel. Isu nga tiyak nga roden pinaluspusan ket nagkalaysa kami. Iti las-o ti 3 atawan a panagdan nami, naaddaan kami adagos iti 2 nga anak. Rugyak nga roden ti agsalaysay. Bakit? Apa ati pa na rin dagiti ubing. Inton ko an maladaw daman na mapanag-eskwela. Nakaluto akon. Riingam idan, tagigiddan tayo namangan. Ay na, Sabado italakay. Anya? Sabado ya? Ay, kunak no Lunes. Ay sus, kita ang manday ta. Gapo iti sobra aki nagagat mo, malipatan pa yan kaldaw. Ay, nagloko na. Sabado gayam ita. Katuan. Kita sangsangwam ta nagdakkel a kalendaryo. Ay sus, lumakay kan at talaga Lemuel. Ay, huwan nga rod. Ay, una yan. Kasla nagbayag tiyal daw Sabado gayam magpaiso ita. Na, takas na di ka pa'y mamati a Sabado ita. Nala, umunak nga rod na mangan. Masapa pa yung mapanidji pwesto. Tapno masapa mat amakarga dagiti nateng. Ay katuan alakay. Sakto mat sumaruno inton madamdama. Urayak pa'y ni Nancy. Tapno adda kadwa dagiti ubing. Sikati makam mo, bakit? Bakit? Agpabis kayak inton bingat. Amang abutak ti 2 aging gatalong aldaw ijay. Urayak nga minti isang at kuan natang kalpasan ti pa nag-deliver ko. Kasanon ngay dagiti mai-deliver iti ordaneta lakay. Inawaga ko ni Rene. Isupay ti kadwa magpa-ordaneta inton bigat. Ket iso nga rod Bilinam to ni Nancy. Ta isupay ti makamu kadagiti ubing wen. Kasaritam to mo ti ni Brenda. Ta isupay lang ti makamu ije pwesto kabayatan ti kawan ko. Wen, awan rumba nga pagdanagam. Ammo damot ket di tar aramidan na. Nairwamdan ang mapampanawan no kasding agbiyahe ta. Ay, hunmat gidya. Hala, maturog tan. Tapno di ta mapuyatan. Masapa ta pa inton bigat. Nancy, si kapay laang ti makaamo kadagiti ubing, wan. Di mo itulok nga agbabad da iti cellphone. Paturugam ida masapa. Wen manang, awan rumbang apagdanagam. Matungpal dagiti bilin mo. Agyaman naknukas na. Diyak maipasigurado no anyan to nga oras ti isasangpet ko. Amangan ngamin no matraffic kami manan. Awan parikot iti dayta manang. Siya kon ti makaamo kadagiti awawir ko. Nasayaat nga rod no kasta, Nancy. Sana bale, nayunak to ti itid ko kan kang allowance mo. Ah? Ay kat pagyamanak unay no kasta manang sina. Ala, panawan ka na. Si kanti makaamo dito'y balay. Adumot ti mailuto amakan ijay ref. Wen ka di manang, no problem. Siya kon ti makaamo. Sila, cellphone mo sa jagun unay. Itay paay. Aywan tatang, nalabit adagiti customer ijay pwesto dagita. Pwede mo sungbatang kay. Ang mga importante matibagada. Wan tatang, awagak tulat ta idan inton madamdama. Palpasok pa ito aramida. Kalpasan na, agrubwata kun amapan ijay pwesto. Pwede pa simang pa nilimway. Saan pa'y tatang? Nangitulod iti natang ijay Vizcaya. Kas iti sigod, ang mga no abutan naman ng tidwa aging gatalong aldaw ijay. Urayan na matlaang ngamin dagiti isang at naanatang tapno mamaminsan ti biyahe na. Sa bagay, ay nagagata talaga ni Limwail. Iso na lang at akanayon mo ti kaawan na dito'y balayaw. Ay na, no siyaklaang amay sa, nairwama kung tatang. Kas diyan manipod pa'y idi saan kami nga agasawa. Wan makidi Bili baka talaga iti kinagagat na.
Iso arumbeng laeng mait aso badam iti kinasaya at ti asawa manakaw. Ah? Aywan matatang. Isumatar aramidok. Responsable akmat nga asawa kan ina dagiti do nga anak mi. Nasaya at mat tasimang patkan, Limuel Barok. Ne, ada kayo magay, mama. Wan, inawagan nak ni Nancy nga umay mangkadwa kadagiti uping. Masapa ka no nga minti exam na inton bigat, iso anasapa mata na gawin. No kasta, di pa'y simangpat ni Sheena? Awan pa'y mat nga rod, ti amok akat nagkuyog kayo. Saan da kayo kano amakontak ni Nancy itay malam? Iso asya kun tinawagan na. Kasta ka di? Hala, maturog kayong diti balay. Inton bigatan ti panagawid yo, tani rabiin. Wan nga rod. Rabi imat nga paison. Sakat makaturturog ako. Mat ngamin, mama. Balay to'y ayan nyo. Siguro, paawid mo ni Sheena. Narabyan da siguro nag-deliver. Amangan ngamin no atid dugman ng tipila. Ayun siguro, Barok. Wala. Huwag kayo maturog, mama. Siya akong timanguray ka ni Sheena. Atong sakit ti customer mo ita, bakit? Itay ka pa'y atex dita, ah. Ah? Ay, uwan nga ron. Agsasarunod agiti ag-deliver kan ag-order iti natang lakay. Nasayat no kas na bakit? Blessing amin da kita kadata. Uwan apay, di ka kadi agbiyahe ita. Saan pa lang? Impasublat ko ti biyahe. Ag-repair kami ita. Kaya aday welding ko. Kasta ka di? Inawagak ni Rene. Iso ti kaduak nga ag-repair iti truck. Ay, agluto ka man iti hotcake. Tameriendaan mi. Kaya agluto kan tumutan iti pangaldawan tayo. No kasta, saan matlaang ang agbiyahe ni Rene ita? Saan pa lang, ah? Iso nga ro ti kaduak nga ag-repair. Awagan man kay ni Randy. Ta iso pa lang ti ag-deliver kan agangkat kadagiti natin. Iso da pa lang ka ni Marie. Iti kasta, makain na kamay, bakit? Ah? Ayun alakay. Sige, taawagak nga rod ni Randy. Hala, tani, siguradong agmalmalam kami nga ag-repair. Nang runa, katada pa i-welding ko. Rene, api nga da ka dito eh. Di ka natagari. Rene, Kailiw ka una yan, Sheena. Rene, pangasim. Saan dito eh? Ang mga noomunag ni Limuel kat makita na ta. Awan tirong ba nga pagdanagam? Saan nga umunag dito eh? Di na basta mabali na panawan ti will-willing na, aging kamalpas. Ay, wan, ngam agparbang ka kuma. Saan dito'y kunakmat? Pangaasim. Apay, di ka di mahiliw kanyat. Kailiw ka Ngam saan kumamat nga iti mismo abalay ni. Pangaasim Rene. Sige, rumorkan. Ang mga nubirukan na kati asawa. Saan ko nakmat? Mabiit lang tayo, Sheena. Ay naaldawan Sheena. May sa oras bunsa man dita sa angot ti sarmingan. Ah? Saan matatatang? Anya nga saan? Kano nakalablabasit ta si Pimon nay. Itay kapailan di takiday kas kada kurimat-mat mau. Ay apaw, mabuong tonta sarming iti ka sa sarming mau. Napintasak matlaan ka di tatang? Makadlawak sa ita mampay akas ti pamay ama mangurnos iti bagay. Saan kamit akas ta sigaw? Ah? Ni tatang mo't. Sigo din nakastuyak. Saan nyo lang siguro ang madmadlaw. Di nakman paglulukwan Sheena. Mapan ka pailaeng agsubsobli akon. Tatang. Ay, Sheena di ka aramid ko nakmanan. Agpanunot ka na sayaat. Di ka aramid iti pagbabawyam to iti mauding aldaw. Ay natatang, di kay kadiagdanag. Awan dakas nga aramida. Nasingput to'y anak yun. Siguradwam lang, Sheena.
Nay, narabyan ka mo ba kahit? Da ka gaya man, Limuel. Wen, ado kami ang nagabuno. Iso nasapa kami mit anal pa si Gardain. Awagan ka itay. Sunduin ka ko ma. Hindi ka mat makontak. Iso nagdiretso ako na nagawid. Ay, wala kay. Nalobat ngamin ti cellphone ko. Kasta ka di. Nangan kan. Yung kapay mga na. Imbat tiyanda ka iti si Dahim. Nagluto ak iti kukod. Linaw kak iti munggo. Ay, wala kay. Nabsugak pa'y mat. Nangan kami pa'y ngamin iti restaurant. Kadwak dagiti trabahador iti pwesto. Naimasan mi matan tinag-inistorya. Iso anarabyanak anagawid. Hala, yung kakaroon na nagpulas sa maturog tan bakit? Arabiin. Ayan ti asawa, banak ko. Dinagas ni John na itay bigat, mama. Masansan mat ti irurar da iti da ichay at yun. Mapanda ka na magpaparlor, mama. Na, anyat ko ang da ichay ngay. Agpapintas da siguro. Agpalinis iti kuko, kasjay. Ay, yak kurso na da ti gargaraw da ichay at yun. Suruan na matan nga agbulakbol ti asawam. Sapay mahilig nga ag short pant iti nakakitkiting. Santo agbado iti hanging kat nakadakdakkel mat ti buksit na. Sakat kasta unay alabasit ti bibig na. Matidog pa dagiti kurimatmat na. Ay sos Mariusip. Katatao na mo't mama. Ay na, inton kuan maimpluwensyaan ti asawam iti dayjadyo na. Sapay agduduma lalaki ti kakuykuyog na. Saan mat siguro? Nasingpot ni Sheena. Amo ka din ang tumarami ti pampanunuto niyo, mama. Dakkal ti panagtalag ko iti asawa. Sheena, bakit? Saan ka numot asimrek ni Rene? Nag-text ka di kan ka? Ay, awan mat imbagbaga na kanyak lakay. Nagloko na dya tao. Uray ko mamot na umawag o nag-text man lako ma. Agur-uray yung dagiti ahente iti palengke. Padasak akong takan lakay. Amang ankit dimot no saan pa'y anak kariing. Baka naging inumdaman ng idinalpas daan nag-deliver iti rapi Nalabit na kasta. Ang bayamon. Siyaklatan ti mapan mga lakad agiti si Mang Putan natin. Ayong gayam, sumurot ka? Ay kwa, saanin lakay? Adda ngamin lakad mi kiniin San John na inton madamdaman. Kasta? Wan. O sige. Siya akong ti mapan iti pwesto, bakit? Wan lakay. Sana bale ta addamot da Brenda ken Marie Ichay. Ni pailaang randi ti ayabam amang kadwaken ka. Apay nga itaka lang, Sheena. Ito ay apay lang ang gururay. Ay napasensya kan Rene. Masapa ako ma. Ngam nasapa mo't anapantiin na ni Limuel iti balay. Iso ngayon na si Kasok pa'y. Amangan ngamin numakadlaw. No basta panawak lang. Okay. No problem. Tinapatig katatakan. Kailiw ka una yan, babe. Kaslay patay ko tijak pan nakakita kan ka iti sumagmamanungal daw. Anya? Apay, di ka di kailiw. Siyempre, kailiw ka matunay, Rene. Nagtapay ka. Saan adito ayan kiritaw? Narigatan, amangan no da makakita ka na. Lala. Nagkarodan. Tarasan. Amumat abalayan. Agmay-may nga anak ko ni Limuel. Numabalbalin, jak kayat amadadaol ti binukal na pamilya. Isa pa nga asim tabagbaga ang anak mo. Ay, wait na balayan. Kat siya konti dumawat, iti pasensya. Gapo iti kasjengar aramiden na. Ay, jak lakit di agbidot iti nakitak. Kinapod nun, nasakit tinakam ko kini Sheena. Kasla na pukaw pa'y kit din ti respeto kan ko na. Nga masapol nga agtanang akpara iti anak ko. Diyak kayat nga isunto ti pag-iistoryaan dagiti tattao. Ay, balayan. Si kapay laang tinangibag-ak iti daytoy abalayan.
Jakpay lang imbaga kin ni Lemuel. Ta sigurado agulo ti mapasamak no bilang laang. Amumat ti kinasingpat na. Ngam sa bali day jay no makaungat. Isa pa nga asim tabagbaga amnisina, sakbay amala daw ti amin. Hindi ka mananagan na balayan. Kasaritak ni Sina apaman na sumangpait. Agyaman na kabalayan, katsapay kumatadanggan na ka. Ikarigatak alipatan tinakitak, nulakit di tasinaan nanday jay alalaki. Kat idyan namatan tikas jay nga aramid na. Di met binagbagaan ka idain, Sina. Tatang, Mangibabain ka. Hoy, Sina amon day jay arene sakbay amaamuan ni Lemuel ti may papan ka na kayaw. kuha, tatang. Anya nga kwa. Gyaman ka, tasan nga imbaga ni abalayan ka ni Lemuel ti amin. Tadusaan, ang mga numapatay na kati asawam. Nakasingsing po ni Lemuel keng ka, nakagagagayt, nakaanaos, ngam kasta ti subad mo keng kwa. Tatang, No da parikot yung agasawa, pagsaritaan niyaw sa nakasta. Bimababayang kapay mga raw. Adan anak yaw. Kasta teraramidan. Agbayin kamot iti asawam, Sina. jak ingagara ti amin, tatang. Nailawanak lang. Nailawan nga. Kinayat mo kidia. Dalang ron asawa mo, nagpadugsol kapay la iti sa balay, salbag. Tatang, Anya pala ti biro kami ti asawam. Adami nan kenkwana. Gapu ka day, talaklakay, iso nagbiro ka iti bubeng. Amum ka day, adakil apa ka ibabay ng tinaramid mo. Hindi pa imangaron abalayan tinakakita ka na kayo. Ay, namnay mahiblada ka. tatang. Ay, di ka man nagsangit-sangit dita. Putin yun, ti relasyon nyo iti day jairinay. Ket ipamaysam nga si kaswan ti asawam ken dagitan nakyaw. Nagbakasyon ka pay lang. Uray di ka pay lang mapan iti pwesto yaw. Tadama ni Brenda apagtalkan nyo ijay. Isaw ti makamoy jay. Uwan, tatang. Ikarik, sina ako ni Rene. Ngamkit daw kakasarita yun ni mama. Tadi na ibagbagakin ni Lemuel. No anyaman tinakita na. Ikarik, tatang. Agbalbaliw akon. Diyakon makisinarakin ni Rene. Katputdak matan ti relasyon mi. Pakawanan ko ma, tatang. Kaslaak marunaw iti bain tunggal agkit kita kami iti ina ni Lemuel. Ngampus-pus ko laklatan ti rupak amakisang sango kenkwana. Ti amak kan ti ina ni Lemuel tinang ipamuspusan iti amin tapno agsina ti dalan mi kani Rene. Pinagbakasyon da ni Rene aging gaasaanan ang nagpakpakita daytoy. Nagsukatak maten iti Facebook account kan cellphone number iti kastakat din akon makontakpay. Manipod idi, sagpaminsanak maten amapmapan kadagiti pwesto mi. Nilakay kulatan ti nakakaadda ang mga asikaso kadagiti negosyo mi. Saan maten nga inbagapay da mama ken tatang ken ni Lemuel ti maipapan iti naduktalan da kanyak. Inpamaysak nga rod ti nangasikaso kadagiti agaamak. Aging gaan nalipatak maten ni Rene. Adda dagiti gundaway akayat ko nga ibaga ka ni Lemuel ti amin nga maun-una anak met iti buteng. Siguro kat nasaysaya aten adi na maamuan iti kastaket saanen daytoy amasaktan. Ket awan metten ti mapasamak agulo wenno apa iti nagbaetan mi. Awan met nagbalin aparikot iti relasyon mi nga agasawa. Ket iti mabiit mapan kami agbakasyon ijay Hong Kong. Daytoy man ti padas ko ajak topolos malipatan. To'y pagayam mo, Sheena. Ken ka pagayam, Sheena.
Amin tayo kat adama ko na apagbiddutan. Naigagaraman kan saan kat adalat tapan na kailawan. Ngamno daytoy kat inday pagbabawyan, ada barong agsapa asumangbay, amang ted iti baro anam nama. Datayo matlaang timang dalos kadag iti nagbiddutan tayo, babaan iti sipupudno a panagbalbaliw tayo. Alakastan pagayam sina kat pagyamanak unay tiing kapanangibinglay iti kapadasam. Dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.